ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة عمود الدين، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى البردين دخل الجنة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muazzaz hazirin, Kabil ehteram samiine mukarram, fordanocin añár ma hála ól, Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah pakor lak lak cukur, kuthi kuthi ehsan, fozol korom. Allah pak tabaraka wa taala añárare raham goijje, korom goijje, doya goijje, ador goijje. Allah pak tabaraka wa taala ye fosón gore de, Allah taala ye añárar nobire boibolla hoiyé de, héndilla uggwá mojlisor maze Allah taala ye añárare aiyóre dinor hotá hoibolla, funibolla, Allah taala ye añárare kobul goijje de, añárar maze alhamdulillahi ala zalik. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Mohos Allar ekkán fozol adde korom, Allah ye añára beggúnore kobul goijje. Allah pak tabaraka wa taala mout foijjonto hámica dinor mojlisore beci beci kodor goribolla, dinor mojlisor maze beci beci zaiyore dinor hotá ókkol hoibolla, hunibolla Allah añára beggúnore toufik nosib gorouk. Amin. Toi ze ziyán maze así, hás gori añárar ma hála ól, onora hotár maze, gopsopor maze asó de óile, inore cúriyore diyan adde tobajjur sáte onora hotáre funiba. Onorar mojlis óile onora ziyót asó hiyót. Toi hiyán maze onora zodi tobajjur sáte diyanor sáte funo de óile faida óibo. Onorar hotár maze zodi onora lagi táke de goi, gopsopor maze lagi táke de goi, mojlis goriyore hono faida no óibo. Am torore wazor mahfil zin asé hín beasor. Honókkan asor ore dahá no za, kiyólla añára asor mane akodori gori dibo. Dinor hotá hoó de inor maze tobajju táka foribo. Kiyólla mojlis ein, inor maze Kuranor hotá, hadisor hotá. Sahabaye keram roziyallahu anhum ajmain, itarar zindigir wakiya ókkol boyan gora za. In beggún dinor. Hétolla dinor hotá hínore azmotor sáte, ehemiyotor sáte, diyan adde tobajjur sáte funa foribo. Toi bade hínor zoriya faida óibo. Añára beggúnore maincé mumin hoó, iman wala hoó, kolma wala hoó. Allah pak tabaraka wa taala ye Kurane pakor maze iman wala ókkolor beci beci forisoy ókkol diye. Beci zagar maze forisoy diye iman wala hoó de uba zibar bútore e anctó sefat táibo, e 10 sefat táibo, e 12 sefat táibo. Endilla beci zagar maze forisoy diye. Añí onorar muúntu uggwá Kurane pakor ayat telawot goijjí. Ibar maze yó Allah pak tabaraka wa taala ye mumin ókkolor forisoy diye, mumin hare hoó. Onora beggúne mafi fariba ayat ibá loiyore. One adde añí ki mumin ói naki no? Ibar maze Allah pak tabaraka wa taala ye mumin ókkolor fañssán sefat boyan goijjé. E fañssán sefat zodi mor bútore aiccé de óile, onorar bútore aiccé de óile, buziba de mui adde onora mumin. No aiyé de óile, kessú aiccé de óile, kessú no aiyé de óile, adá mumin, adá ar dhilai dhilai mikká óibo. Hétolla funiyore añárattún yián kucíc gora foredde, ere ayat ibar maze mumin ókkolor ze sefat ókkol boyan goijjé, sefat in mor bútore, onorar bútore kamel mukammol kene aiyé. Yián añárattún sinta bábona gora foredde, kucíc gora foredde zo. Allah pak tabaraka wa taala formadde, إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Mumin hoó de ubaye zibar muúntu Allar zodi nam dóra giyé de óile, Allar zodi nam lowa giyé de óile, híbar dil bóle dórai zagói. Dilor maze Allar dor fori zagói, Allar dor gori zagói, manúic íba óilde mumin. Ze hono zagar maze, ze hono mojlisor maze, hono uggwá maincé zodi Allar nam dóijje de óile, manúic funoiya zara asé, tarar dilor maze zodi Allar dor foida óiye de óile, Allar hóuf hóciyot foida óiye de óile, buzi fare manúic íba mumin. Allar nam funi baade manúic íbar dilor maze zodi Allar ikká tobajju foida no, Allar dor foida no de óile, nizor dilor maze Allar hóuf hóciyot no aiyé de óile, buzi fare manúic íbar imanor maze ódek gorbor asé. Ei silsilar maze Hozorot Ibrahim Kholilullah alaihis salatu wassalamor ekkán wakiya Khotibe Azam Moulana Pir Zulfikar Ahmad sáb Muddazilluhul Ali báiye kitab maze likké de ekkán wakiya. Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalam ibáye Kholilullah lokob faiyé. Kholilullah mani Allar dusto. Allar dusto hoiyaré lokob fán yián cúñço hotá no asé. Ibáye Kholilullah kene lokob failo? Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalam ibár bútore Allar hoddúr muhábbot accíl de, Allar namor hoddúr azmot ehemiyot accíl de ibár dilor maze. Hé silsilar maze ekkán wakiya, Ibrahim alaihis salatu wassalam ibá bóle sóol sáraibálla giyé. Hádisor maze aiccé de, duniyar maze en uggwá nobi nái zibáye sóol no sóra. Sáre nobi ókkole sóol sóraiyé. Sóolor bútore hodún bicí bála bála sefat asé. Sóolor bútore bóle ajizir sefat asé, moskonotor sefat asé. Mani nizore nize cúñço buzón, nizore nize komtor buzón, inor sefat sóolor bútore asé. Sóol sóraiyóre sefat ín Allah taalaye nobi ókkolore nizor bútore foida gorá laiyé de. Ar sóolor bútore ekkán geñçair madda asé, uzitar madda asé. Zikká no loi zaibólla saá híkka ulda za. Te yíanor maze nobi ókkolore Allaye sobor gorá cíkai de. Etolla sáre nobi ókkolore Allah taalaye sóol sára diyé. Ibrahim alaihis salam sóol sáraibálla giyé. Allah pak tabaraka wa taalaye uggwá firista insánor cókol banaiyóre Ibrahim alaihis salamore de feçáiye. De feçáiye de kiyólla, Ibrahim alaihis salamor muúntu zaiyóre Allar nam man dóribolla. Ére wakiya maze endilla aiccé de, سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والجبروت. E hotá yián Allar azmotor babote, Allar borair babote, Allar kudurotor babote lofzo ín añára boyan goijjí de. E lofzo ín zaiyóre Ibrahim alaihis salam muúntu bóle firista íba foijjé goi. Zettót maze Ibrahim alaihis salame Allar nam lodde hén fúinne, ibáre hoódde, "Ó bái, tuñí honnúa óila de? Añár Kholilor, añár dustor nam ken tuñí zubanottú loila, ó bái, arekbar ekkána gorí nam man loó na. Tuñí foijjó de kolima hín ekkána gorí abar foró na. Tuñí nam loiyó de zat íbar nam ekkána gorí abar loó na." Manúic ubáye hoódde, hoódde, "Mui arekbar nam loiyé tuñí more ki diba hoó?" Hoódde, "Mor sóol ínoré dui bák goríyoré tuáñre ek bák de félaiyum, sirif ekbar Allar nam dóriba de yián." Toi íbaye bóle arekbar foijjé, kolima ín abar foijjé. Abar foijjé ar Ibrahim alaihis salamottún Allar muhábbot aró bicí bari giyé goi, aró háiran ói giyé goi. Íbaye, Ibrahim alaihis salame hoódde, "Ó bái, tuñí abar ekkána gorí Allar nam man loó na, ar ek dhok ziín sóol asé mui tuáñre hín de félaiyum." Íbaye bóle abar Allar nam loiyé. Ibrahim alaihis salame dusára mottó Allar nam fúniyóre aró Allar uore acek ói giyé goi, aró Allalla bóli forifto ói giyé goi. Ibrahim alaihis salamor hálot aró dasi bicí bigori giyé. Ibrahim alaihis salame hoódde, "Ó bái, tuñí arekbar ekkána gorí Allar nam man loó na." Hé tunor maze manúic ubáye hoódde, "Tuáñttu ziín sóol accíl ín oddhok oddhok gorí di mottó de félaiyé, ar honó tuáñttu dibolla kessú nái. Mui arekbar zodi Allar nam loó de óile tuñí more ki diba hoó?" Ibrahim alaihis salame juab dedde, "Ó bái, sóol ín soraibólla tuáñttu gulam no laibo né. Mui tuáñr gulami gorim, zibon bór sóol ín sorai sorai tákim. Tuñí sirif ekbar, ekbar aní gorí Allar nam man loó na." Hé tunor maze firista íbaye hoódde, hoódde, "Mottún tuáñr sóol ínor zorurot nái, more Allah taalaye de feçáiye de, tuáñre emtahán goríbolla, tuáñr bútore hoddúr Allar muhábbot asé yián ekkána gorí saibólla bóli Allaye more de feçáiye de. Tuñí emtahánor maze kamiyab óiyo, yián to ekkán gura mikkáma emtahán." Eéñte Ibrahim alaihis salamore Allah taalaye bicí emtahánor maze mubtala goijjé, íbar bicí lamba gótona. Ibrahim alaihis salam emtahánor maze 100% nombor ainné de yián Allaye Kuranor maze elan goijjé. Tó bái dustó buzurgó, mumin hoóde uba zibáye Allar nam fúnile íbar dil dorai zaa foribó. Dilor maze Allar dhor gorí zaa foribó, híba óilde mumin. Yíanore Allar nam fúnile añárar hálot bodoli no zai. Hotá hoódde hín hotá hoótte aizagói, ham gorédde hín ham gorátte aizagói. Oinno ham goré, oinno mocgulor maze asé de mocguli no maze aizagói. Ér bútore sobse boro Allar nam óilde zibá azan asé, íba sóon asé. Muazzine zettót mazé azan de, hé tunot mazé añárattún hotá hoilattún hotá bon gorón accíl, ham goríyattún ham bon gorón accíl. Oinno dusára mocguliyotor mazé asé de ítarattún mocguliyot ítarare hótom gorón accíl. Allar azanor, Allar namor hañsé azmotor mazé añárattún azanor juab don accíl. Mogor azanor awaz fúni baade añára juab dite asé né? Azanor awaz kitabor mazé lekédde, azanor awaz hanor mazé foijjé, tuñí añço dóile añço dúror mazé rukí félaiba. Tuñí hotá hoódde óile tuáñr hotá bon gorí félaiba. Tuñí kuça basát asódde óile tuáñr kuça basá durot bon gorí félaiba. Aññí nize no fai, aññí uggúa Moulana sábottú fúinni, Tombazaror Moulana Fozlul Islam sáb rahmatullah alai, íbar hawala diyóre ekkán wakiya boyan goijjé. Háboci baccar bibi Zubaida. Ibá yó dindar góranar bútore accíl. Háboci bacca yó hólifaye Abbasiyar bútore íba uggúa dindar hólifar bútore accíl. Hozorot Abbas roziyallahu taala anhur nosolottún huzur sallallahu alaihi wasallamor guccí. Bibi Zubaida ye duniyar mazé beci dhoóñr dhoóñr hédmot ókkol goijjé. Toi bibi Zubaida íba bóle zettót mazé entekal ói giyé goi, íbare bóle zene hóabor mazé dekké, íbattún bóle fusár goijjé, ke íbattún fusár goijjé, Allah taala ye tuáñr sáte ki mamala goijjé? Bibi Zubaida de fusár gorédde. Mane tuñí de duniyar mazé beci dhoóñr dhoóñr dinor ham ókkol goijjíla. Maincóttu de asé uggúa héyal aiyédde, nozor aiyédde. Ibá ye ziyán fanir babote ziyán hédmot goijjíl, ziyán nahár gorí dil, yíanor zoriya Allah ye cáyed íbare ki dit fare, jonnot dit fare. Maincóttu héyal endilla mikká aiyér. Toi hé hísabe fusár gorédde, Allah ye tuáñr sáte ki mamala goijjé, hoódde Allah ye more jonnot di. Kiyór zoriya? Hoódde nahár gorí di diyar zoriya né? Hoódde no. Hoódde mui eddin hájotor zomot, hájotor zomot de héçe aijjó batrumor mazé no foóñsi, aijjó adá rastar mazé así, hé tunor mazé muazzinor azanor awaz añár hanor mazé aiyóre foijjé dé. Azanor awaz aiyóre añár hanor mazé foijjé, mogor aññí luçalere durot boi giyí. Hé durot boiyóre itminan se azanoré fúinni, yar bade azanor awaz, azanor dase juab di, yar bade azan hótom ói bade dua fori bade yar bade hoçé giyí de? Aññí batrumor mazé giyí. Allah taala, Allar azanor, Allar namor azmotor sáte aññí ekkána gorí dase mani hén goijjí de, yíanor zoriya Allah pak tabaraka wa taala añár fura zibonor gunáre maf gorí diyóre Allah ye añáre hoóde jonnotor fáisala gorí. Alhamdulillah. Toi bái dustó buzurgó, hé hísabe muúmor hoóde añára ibáre zibár bútore Allar ekkán namor azmot ehemmiyot dilor mazé táa foribó. Allar nam fúinne hoilé íbar dilor mazé ehsas ówa foribó. Íbar ruh bedar ói zaa foribó. Yá añárar ruh gúmot táki zagói Allar nam fúni baade yó. Kitabor mazé lekédde, uggúa manúic añçar mazé asé, azanor awaz fúinno, añça bon gorí félai tíya zaa foribó. Uggúa manúic ki hamor mazé asé, azanor awaz fúinno, hé duror mazé hamottú rukí zaa foribó. Cúnaice buzurgane din ókkolor sombonde aiyédde, ítara do kurel fara diya gorí tuillé, azanor awaz fúinne híyan bóle ar muúmikká no aní to fissá félai dito. E muúmin óiye de híba. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Muúmin óiye de óibare, zibár muúntu zodi Allar nam luwa giyé de óile, zibár muúntu zodi Allar zodi yad gorá giyé de óile, Allar nam fúniyóre híbar dil hoóde dhorai zagói, dilor mazé Allar hóuf ar hóciyot goli zagói. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Muúmin ókkolor dui lombor sefat boyan gorédde, muúmin hoóde óibare, zibár muúntun Allar ayat ókkol zodi telawot gorá giyé de óile, Allar kalamoré zodi telawot gorá giyé de óile, Allar ayat ókkol, Allar kalam ókkol fúniyóre bóle híbar imanor mazé bóle bori zagói. Híbar iman bari zagói. Imanor mazé asé bori tori ai zagói. Muúmin óiye de híba. Allar kalam fúniyóre manúic ókkolor imanor mazé zodi no bare de óile, imanor mazé zodi ziyadoti no aiyé de óile, buzí fare manúic íbar imanor mazé gotbot asé, manúic íbar imanor mazé komi asé, komzuri asé. Manúic íbattún mehénnot goríbar dorkar, taáke nizor imanoré baráibolla, nizor imanoré ziyadoti goríbolla. Mumin ókkolor dui lombor sifat ki ze? Zibár muúntun Allar ayat ókkol, Allar kalam ókkolor zodi telawot gorá giyé de óile, híin fúniyóre híbar iman ki ói zagói ze? Bari zagói. Kalamullah ókkol fúniyóre híbar iman bari zagói. وعلى ربهم يتوكلون. Mumin ókkolor tin lombor sifat óiye de, mumin óde ubare zibáye Allar uore bóle borosa gore, zibáye Allar uore tawakkul gore, Allar uore borosa gore. Allar uore borosa goronor motolob, Allar uore tawakkul goronor motolob, mesalor torore añí ekkán duan di. Uggwá bái añí fusár gorí de, bái, hóde keéngorí solor firor? Hóde Allaye salat dir. Hóde ekkán duan di de, duanor zoriya soli de, en no hoó. Hóde keéngorí solor bái? Hóde Allaye salat dir. Añí duan di, añí al gorír, añí zal gorír, añí bizines gorír, añí diyari, kúdai, mozduri gorír. Iín ekkán ekkán forda, iín ekkán ekkán zoriya, iín ekkán ekkán wosila. Héçe ziín zibá doiya asé bóille asól malik óilde Allah. Eggúa bóle bekuffa dustó, salaikka dustór góror mazé beraite giyé. Hotá hon gorí fúinno ziya. Eggúa bekuffa dustó, salaikka dustór góror mazé beraite giyé. Saádde bóle góror mazé dustó nái, dustó ni asé. Góror mazé zehón giyé nizor cóharor fuañijja cúa íbaré hoódde boiyó. Íballa asé hána fina toiyar goijjé, forodar bútottu juab sual gorér, hána fina toiyar goijjé, íballa asé mani anda frai goijjé, rus goijjé, cúndor gorí hána banai baade forodar bútottu íbar bóle hána niyalai gorí diyé. Mogor gada hána de, forodar bútottu dustó niye de dua. Te íbaye cúndor gorí háiye, hái dái baade, íbaye buzédde, itaró foroda ekene cúndor gorí hána di fariye, macállah. Hén hoói góror mazé zaiyóre bóle, yíanottú nora bóle cúndor ekkán foroda hól loi zaiyóre thaki diyé. Bouware zaiyóre hoódde, aijja hána no banais. Añár dustór góror mazé beraite giyé de, dustór ól no fai. Dustór góror ziyán foroda hól asé, yían añáre eén cúndor gorí hána diyé de, keén mozar hána. Háiyore hoódde añár dil kúci ói giyé gói. Añí héttu nora cúndor ekkán foroda hól aníyore thaki diyí, héttu nora cúndor hána diyé, añáre tui hána no banais. Yar baade saádde hánar thaim niyeri zargói. Bouwe hoódde íba ki endilla kiyá manúic, foroda ekko hána di fare né ki, íba ki hotá? Bouwe bout dhila fot forar, cóharor uttú ki zai fare niya, cóharor uttú no dibo. Saádde thaim zargói, hána no aiyér, uwaiccá tái zargói. Abar bóle duñri zaiyóre, honó hánar zehón honó hóbor nái. Duñri zaiyóre bóle dustór loi dol óiye, dustóre buzáiye hotá hín. Dustóye bóle hoódde, ó bekuffa dustó, forodar hoóre hána di no fare. Forodar hoóre anor bútore uggúa tuáñr dustó ni asé, híbaye diyé de hána tuáñre. Forodar hoóre diyé de no, tuáñr dustó ni diyé de. Te tuáñr mazé ite buzí faijjé, yá yó duan ekkán foroda, duane hábai no fare, duanor foroda híyanor fisé uggúa zat asé, zat íba óilde Allah, híbaye duanor mazé de. Kúdaye adde diyari, iín ekkán ekkán foroda híyanor fisé uggúa doiya zat asé, íba óilde Allah, híbaye de diyé. Añára Bormar mazé hoitám de, hóde Allaye hába de óile mogor duan no óile, Allaye hába de óile mogor al no óile, Allaye hába de óile mogor zal no óile, e fottí hotár mazé mogor ainte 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 añárar sób kessú mogor ói giyé, beggún mogor ói giyé. Añárar gór, bari, zaga, zomin, bagan, sompotti beggún mogor ói giyé. Mogor hoito lofzo íba óilde hótara lofzo. Etolla Allar uore tawakkul goron, Allar uore borosa goron, yiánor motolob óilde hár mamala tawakkul goron, borosa goronor motolob yián no de ki asbab cúri doni anno. Añárar gora alim muhaddis sáb Moulana Abdus Subhan sáb rahmatullah alaihi formaiye de, uggúa bóle lofzo asé de tawakkul, ar uggúa lofzo asé de bóle tawaggul. Gaf loiyaré. Uggúa tawakkul, uggúa tawaggul. Ar uggúa bóle gail diyaré zaibo to. Tawakkulor maana tuñí al goríba, zal goríba, duan goríba, bizines goríba, yar baade yián kéyal goríba de, eçé dui óilde Allah, Allaye dile faim, no dile no faim. Yián óilde tawakkul. Tawaggulor maana óilde Allaye hábaibo hoi kessú no gorí a gorí tákon. Ibá óilde tawakkul. Honó asbab ektiyar no gorí tákle duniya yián óilde darul asbab. Kiyamotor agottún Mulke Cam ziyán asé, ziyánoré ehónor zomanar mazé Siriya hoó. Isa alaihissalam híyan mulke Camor mazé aibó dé asmanottún. Mulke Camor mazé, ziyán mulke Camor rajdháni asé Dimicko. Dimickor bóle ekkán jame mosjid. Yíanor mazé, jame mosjid óile óit fare otóba asfasor honó ekkán mosjidor mazé óile óit fare. Ziyánor mazé Imam Mahadi alaihissalam íba de asé imamoti goríbo. Hé thaimor mazé Allah taalaye Isa alaihissalamoré asmanottú lamai dibo. Isa alaihissalamoré Allaye asmanottún direct zominor mazé bóle lamai no dibo ze. Mosjid ziyánor mazé Imam Mahadi alaihissalame imamoti goríbo, mosjid yíanor cótororé lamai dibo. Mosjid yíanor cótorttú bóle híbattú siñçi loiyaré hoçé lama foribó? Duniyar mazé lama foribó. Te Allaye Isa alaihissalamoré eddúr durottú lamai faijjé, te kuare meçit ká lama no dilo? Yíanttú siñçi loiyaré ká lama forer? Yíanor wajá boyan gorédde, duniya yían de aró asbab yían dahádde, duniyar mazé lami tákile age bái. Siñçi, Allaye asmanottú ibáre zomin foijjonto ainné de ki sára? Siñçi sára. Kiyólla híyan Allar kudurot loi goijjé de. Duniya yían Allaye darul asbab banai de tolla, ere asbab lage de tolla, yían Allaye dahádde, ibáttu uddá zominor mazé lami tákile ki ói? Siñçi lage. Tawakkulor mazé duniyar zedún jaiz ham asé, córiyote morade onoráre zedún ciz goríbolla jaiz diyé hín bekkún gorí faribá. Hínor mazé honó pabondi nái, honó rukawot nái. Há, goríba de, yián héyal goríba de, ere dibo de íba honnúa bái? Allah. Allah, ibáre hoilde, yiánore hoilde tawakkul. Tó mumin ókkolor tin lombor sefat ki ze? Mumin hoilde ubare zibáye Allarore ki gore? Tawakkul gore. Ek lombor sefat ki ze? Mumin ókkolor muúntu zodi Allar nam lode óile, mumin ókkolor dilor mazé Allar dhor gori zagói. Dui lombor mazé mumin ókkolor muúntu zodi Allar kalamor zodi telawot gora zade óile, hín fúniyóre mumin ókkolor iman ki ói zagói? Bori zagói. Tin lombor sefat óilde mumin hoilde ubare zibáye bóle Allar tawakkul gore, Allar borosa gore. Yar baade sair lombor mazé sefat boyan goredde, الذين يقيمون الصلاة. Mumin hoilde ubare zibáye bóle nomazore kayem gore. Kurane Pakor mazé ze honó zagar mazé aiccé nomazor babote, أقام الصلاة، قام الصلاة، يقيمون الصلاة, nomazore kayem goron hoiyé. Nomazore kayem goron, nomazore kayem goronor ekkán motolob óilde, nomaz fori, nomazor mazé zin foroz asé, zin wajib asé, zin nomaz báñge de ciz ókkol asé, zin nomazor mazé mokruh asé, zin nomazor mustahab ókkol asé, iín beggúnore zaniyóre, iín beggúnor riayot goríyóre zibá nomaz fore, íbare hoó de nomaz kayem gora ze. Endilla gorí no gore de óile íba nomaz kayem gora no óibo ze. Noóile añárar hotá nomaz fore hoó de eriya. Allah taala ye nomazi ókkololla wal jahannamor waid sunaiye ze. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Allah taala formadde, ó nomazi ókkololla wail jahannam, ze nomazi ókkol nizor nomazottú behobor. Hétolla héçe musolli hoiyé. Musolli mane nomazi. Allah ye formadde nomazi ókkololla wail jahannam. Nomazi ókkololla keéngori wail jahannam? Nomazi nizor nomazottú behobor. Íbattún forozor ata fata nai, wajibor ata fata nai. Nomaz báñgi de ciz ki hínor honó hobor nai. Nomazor mazé hon ciz mokruh hínor honó hobor nai. Héndilla nomazi mane nomazi íballa wail jahannam de. Nomaz fore de manúic íbattún nomazor faraizor babote malumat jankari táa foribo, wajibator babote jankari táa foribo. Ebbe sunnot tunnot mustahab ín bad do. Komse kom foroz, wajib, nomaz báñgi de ciz. E tin kisimor cizor jankari hámaka tákon nan foroz fottí zonolla. Nai de óile íba kamel nomazi no, íba nomaz kayem goróiya no ze. Hétolla Allah taala ze honó zagar mazé formaiye, nomaz kayem goré hoiyé. Sair lombor mazé mumin ókkolor sefat óilde, mumin hoó de ubare zibáye nomazore ki goré bái? Kayem goré. Añára zehón musolman, añára zehón mumin, mumin ar de musolmanor motolob, añára Allaré mani hoi añára ekrar goillám de. Añára Allaré mani hoi añára Allaré dawa goillám de. Allah uggwá asé hoiyóre añára ekrar goillám de. Allah uggwá asé hoiyóre ekrar gorí baade sobse Allar boro hukum ziyán asé, yián óilde nomaz. Nomaz bóle tamam ebadot ókkolor ugeṭa. Nomaz yián asé yián tamam ebadot ókkolor chairman. Nomaz ziyán asé yían óilde tamam ebadot ókkolor sordar. Nomaz ziyán asé yían óilde tamam ebadot ókkolor murubbi. Hétolla uggwá hádisor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, قال النبي صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, kiyamotor din fottí uggwá bandattún, cahe morotfua ók, cahe maiyafua ók, cahe amir ók, cahe gorib ók, cahe kehiba hala koum ók, kiba ranga koum ók, cóorottú óiya ók, gañottú óiya ók, ze hono tobkar manúic, fottí uggwá maincóttun nomazor babote hísab goríbo. Nomazor mazé zodi hísab di faijje de óile, baki zedún amol ókkol asé, e beggúnor mazé hísab di faribó. Nomazor mazé zodi manúic íba hísab di no fare de óile, baki amol ekkánor mazé hísab di no faribó. Nomaz zodi sóhi ói de óile, fura zindigi sóhi. Nomaz zodi bigori giyé de óile, e fura zindigi bigora. Mesalor torore fóijoror ek ottó nomaz dóro. Fóijoror ek ottó nomaz zibá foroz asé íbar mazé, ek rakátor mazé uggwá ruku, duwá sójida. Dui rakátor dóile sairgwá sójida. Duwá ruku, sairgwá sójida. Hozorot Adom alaihissalamore banai baade Allah taalaye zettór mazé fírista ókkolore Adom alaihissalamore sójida goríbolla hoiyé, tamam fírista ókkol beggúne sójida goijjé. Iblis mol'un zibá asé íbaye sójida gorónttún inkar gorí diyé. أبى واستكبر. Iblis zibá asé íbaye inkar gorí félaiye, tokobburi goijjé. Adomore banaiyé de meçi loi, añáre banaiyé de oin loi. Meçir sefat óile hémmikká zon, oinor sefat óile ommikká zon. Aññí holla ommikká na goríyum, aññí holla kiyólla abar hémmikká goittám. Adomore añáre goittó hoó sójida hoiyé de. Uggwá sójida inkar goijjé de, Allah pak tobaraka wa taala kiyamot foijjontolla no, hámica hámicalla, abadul abadolla, ekkuare ocimana zindigi foijjontolla laanotor gonda diyóre Allah taalaye talla ekkuare faisala gorí diye. Sirif hoó sójida inkar goijjé de bái. Ta añára héndilla sójida dinor mazé hodún hodún no gorí fán lage. Añárar baba de añárar ma, alaihimussalam, baba de mazé ma Háwa, ítara dunúzone jonnotor mazé sirif ar sirif Allar hoóar hókum no mane de bái. Sirif ekkán hókum no mane de. Sirif Allar ekkán hókum no mane de, Allah ítarare Adom alaihissalam de ma Háware jonnotottún niyalai de félaiye. Añára biin nalade házinna foijjonto Allar hoóar hókum no manir fán lage. Allar hodún hókum ókkol añára thurir fán lage re bái. Honodin añára kena gorí sinta bábona gorí sailam né ze Allar sobse boro naforman uba zibáye nomaz no fore. Allar sobse boro gunagar uba zibáye Allar muúntu sójida no gore. Sobse boro naforman óilde íba ze. Te hér bútore ziín nomazi manúic ókkol asé, ziín dindar manúic ókkol asé, ziín bála manúic ókkol asé, ítara fóijoror nomaz jamator sáñte no fore ze. Uggwá rewayat or mazé aiccé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى العشاء بجماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح بجماعة فكأنما قام الليل كله. Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaidde, ze hono uggwá Allar banda de bandi ecaror nomaz zodi jamator sáñte foijje de óile, manúic íbaye goiya ke oddok rait gúm zai bari ebadot goijje de, hédun sóab Allah taala bokcic goribo, alhamdulillah. Ze hono uggwá maincé ecaror nomaz jamator sáñte fori bari fojoror nomaz zodi jamator sáñte foijje de óile, Ecár nomaz jamator sáñte fori baade, fozoror nomaz zodi jamator sáñte foijjé de óile, raite rait bór gúm zai baade, raite rait bór ebadot goijjé de, edún sóab dibo, alhamdulillah. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أثقل صلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الصبح. Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, hóde munafek ókkolore sobse bor nomaz óilde, bari nomaz óilde, ecár nomaz ar de fozoror nomaz. E hádis ínottún buzá zadde, zará ecár nomaz jamator sáñte no fore, fozoror nomaz jamator sáñte no fore, musolman óileyo munafek, híba mumin óileyo munafek, íbar bútore nefak, munafekor sefat asé. Munafek ókkolore sobse bari nomaz óilde ecár nomaz ar de fozoror nomaz. Munafek hoó de ítarare zará daṛiyo raké, tufiyo fide, foriyo matát dibo, jubba de kurtayo fidibo. Taráttu Islami lebas, musolmanor zedún bála ham asé beggúnor mazé tará córik óibo, tará dinor hamor mazé zaibo. Kintu dilor bútore nefak goilla, munafeki goilla. Ítara fañs októ nomaz foribo, bolke hétun aró beci foribo, ecárak tahajjud uddá foribo, kintu tará dahaibolla fori dibo. Tará zodi maincé hoibo de yián dor no óito, ecár ar de fozoror mazé bilkul házir no óito. Tarforeyo beci kutumutu goríyore ecár ar de fozoror mazé házir ó. Ze Allar banda ar de bondi, musolman, kolmawala, ecár nomaz, fozoror nomaz, maiyafuainde to górot foribo thaimor ore, morotfuainde mosjidor mazé zaire jamator sáñte no fore de óile, íba munafek, híbar dilor bútore nefak asé, íbar imanor mazé munafeki miyaiya, íbattún nizor imanore mozbut gorón sa, pakka gorón sa, yíanolla íbattún mehénot gorón sa. Ar uggwá rewayetor mazé aiccé, عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ذكر الصلاة. Hozorot Abdullah bin Amr roziyallahu anhumar rewayat, Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame bole, eddin bole nomazor babote tazkara goijje. Nomazor tazkara gori bade Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, من حافظ عليها, ze hono uggwá maincé e fañs októ nomazor muhafazot goribo, nomazor muhafazot goron mani nomazore thaimor pabondir sáñte ehtemamor sáñte ada goron. Ze hono uggwá maincé e fañs októ nomazor muhafazot goribo, كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. Nomaz yián bole kiyamotor din manúic íballa nur bonibo. Manúic íballa boli, manúic íba pakka imandar de yiánor dolil bonibo. Manúic íballa boli Allar azabottún bole basibar bole zoriya bonibo. ومن لم يحافظ عليها, ze hono uggwá maincé fañs októ nomazore muhafazot no goribo, oktor pabondir sáñte fañs októ nomazore ada no goribo, لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة يوم القيامة. Nomaz yián bole manúic íballa kiyamotor din nur no bonibo, manúic íba imandar de yiánor bole dolil no bonibo, manúic íba bole kiyamotor din Allar azabottún basibolla manúic íballa zoriya no bonibo. Feraunor fuañti hácor óibo, Hámainnor fuañti hácor óibo, Hámainno óilde Feraunor wazir. Yar baade Ubay bine Holofor fuañti hácor óibo. Ubay bine Holof óilde Allar nobir zomanar Mokkar uggwá beci kottor kafer, musolman ar de Islamor, hás gori añárar nobir uggwá boro ducmon, Ubay bine Holof. Ítar fuañti hácor óibo de benamazi ókkolor hácor. Tó bái dustó buzurgó, añára musolman hoi, musolmanor nam rakí, nam di, nomaz no foriyóre zodi tar fuañti hácor ówa forer, beci boro afsosor hotá no. Ar uggwá rewayetor mazé aiccé, قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى البردين دخل الجنة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, ze hono uggwá Allar banda bandiye bole Dui ottó thánda nomaz foribó, manúic íba jonnotor mazé dahél óibo. Ki, cárehin ókkole formadde, dui ottó thánda nomazottú murad óilde fojoror nomaz ar de asóror nomaz. Asóror nomaz zibá asé íba óilde thándar cúrur nomaz. Fojoror nomaz zibá asé íba óilde thándar cécor nomaz. Allar nobi janab Rosul Korim sallallahu alaihi wasallame fojor ar de asór e duwá nomazore hás gorí dóri hoiyé kiyólla, yiánor wojá boyan gorédde, fojor ottór mazé am toror maincé gúmolla buli fojoror nomaz cúru di féle. Asóror nomaz zibá asé íba hás harbaror mocguliyotor zoriya, karubaror mocguliyotor zoriya, híinor zamilar mazé foriyóre manúic ókkol asóror nomazore cúru di féle. Ze manúic ókkole fojor ar de asórore foribó, hítara oinno nomaz hámaká foribó. Hétolla Allar nobi janab Rosul Korim sallallahu alaihi wasallame nomaz edin uore dóriyóre hoiyé de, ze niki fojoror nomaz, asóror nomaz foribó, híba jonnotor mazé dahél óibo. Yiánor motolob yián no de ki, sirif fojor ar de asór foijjé de óile jonnotot zaibo, oinno gín fora no foribó, motolob en no. Fojor ar de asór foredde óile híbaye nomaz uno hámaká foribó. Fañs ottó nomaz foredde óile toi jonnotot zaibo de, noóile no zaibo. Hétolla báiye, nomazor sombonde ekkán baiththá bikkáma wakiya. Cékul Hadis Moulana Zokoriya rahmatullah alaihi Fadaile Nomazor mazé likké, uggúa bóle maiyafua entekal ói giyé goi, dindar maiyafua, nekkar maiyafua, maiyafua íbare dofon goríbar somot bóle maiyafua íbar bóle uggúa cúddor bái accíl. Dofon tofon gorí félaiye, dofon goríbar somot, koboror mazé dibar somot bóle maiyafua íbar báiyor zefottún thiañr bóle bothouwa uwá koboror mazé fori giyé goi. Morotfua yó hoói no fare, ehsas no, meri za fari baade malum óiye de ki thiañ bútore fori giyé goi. Yar baade beci boro afsus gorér, yá keén goríyum? Raitta bóle fua íbaye de asé mani zettór mazé manúic bekkún gúm giyé goi. Koboror mazé zaiyóre bóle kobor kúla cúru. Kobor kúlede kiyólla, thiañr bothouwa uwá niyaraibálla. Zettór mazé kobor bóle ekkána gorí kúille, saádde bóle koborottú bóle oin dóri uiththé. Dhoóñraiyóre bóle góror mazé wafes aái giyé goi. Wafes aái baade bóle hotá iín bóle nizor maáre buzáiye. Maáre hoódde, "Ammazan, añár boine ki amol goittó? Añár boinor koboror mazé dine dine oin kiyólla zoler?" Maáye hoódde, "Ó fut, tor boin to beci nekkar accíl, tor boin to beci dindar accíl, kintu tor boinor bútore ekkán sefat accíl, híyan óiye de ki, azan di baade hoódde nomaz no forito, gáli gorí boi táito, susti gorí boi táito. Bas thaimor mazé hoódde nomaz kaza gorí félaito, thaim lari baade nomazore forito." Maáye hoódde bóle, "Ó fut, mui tor boinor bútore oinno guná no dekómor, oinno bura amol no dekómor. Sirif ekkán bura amol ar nomazor mazé susti gáli goríto, yíanor zoriya tor boinor koboror mazé Allah taalaye oin dórai diyé de. Oinno amol gorí dindar boniyóre laf ki asé? Nomazor mazé gáli goríle, susti goríle." Arekkán muktasor wakiya fúrai de faraiyum. Moulana Idris Ansari sáb, íbaye Meri Nomazor mazé wakiya iín likké. Musa alaihissalamor zomanar mazé bóle uggúa maiyafua íbaye bóle golot ham goijjé. Golot ham gorí baade feçar mazé cómoi, hotodin baade zaiyóre bacca óiye, maincé hoibó de híyanore dhoóñraiyóre bóle bacca uwáre mari félaiye. Guná hoón goijjé bái? Etto ki zena hoóde yían hótornak guná asé. Allaye zena no goijjó hén no, zena hoóde yíanor tuáñra dhake dó no zaiyó hoiyé. Zena hoóde yían hótara guná. Yar baade uggúa dudor bacca masum, íbar ki kosúri asé? Íbare mari félon. Ekkánottu ekkán ki guná asé bái? Dhoóñr guná, hótara. Akbarul kobairor bútore. E diyan guná gorí baade maiyafua titire hábai cúru. Dhor, Allar dhor gorí giyé goi. Musa alaihissalamor héçe giyé. Zaiyóre hoódde, "Ó Musa, mui beci dhoóñr guná gorí félaiyum. Molla kena gorí Allar dorbaror mazé estegfar goró na, guná maf só na." Maiyafua beci tittir hafer. Maiyafuar hálotor zoriya Musa alaihissalame hoódde, "Ó maiyafua, tui engori hafor ki, engori dhoóñr ki, tui ki guná goijjós?" Maiyafuaye hoódde, "Allar nobi Musa, mui foóila cúrur mazé golot ham goijjóm, yar baade feçar mazé bacca óiye, bacca híba abar duniyar mazé aiccé, maincé hoibó de yíanore dhoóñraiyóre bacca uwáye mari félaiyum." Zettór mazé maiyafuaye hotá iín hoiyé, Musa alaihissalam beci guccá ola nobi accíl. Musa alaihissalame bóle maiyafuare bóle zézzeçaiyóre duñrai diyé. Torore Allar laánot aiyé de óile mui yó dó basi no farim. Sóro sóro káiyan tui zagói, zézzeçai duñrai diyé. Maiyafua de hé dunor mazé naummaid ói aigiyé goi. Allah taalaye fouran Jibril alaihissalamore de feçáiye. Allah taalaye Musa alaihissalamottu fusár gorédde, "Ó Musa, tuáñr nozdik maiyafua ibáttun aró gunagar manúic, dhoóñr guná goríya manúic duniya yiánot ma nái néki?" Musa alaihissalame bóle juab dedde, "Ai Allah, maiyafua ibáttun aró dhoóñr guná goríya manúic keéngorí táibo? Maiyafua ibáye ek lombor mazé golot ham goijjé, dui lombor mazé uggúa masum bacca mari félaiye, ekkánottu ekkán dhoóñr dhoóñr guná, ibáttun aró dhoóñr guná goríya maiya manúic aró honnúa táibo?" Ei tunar mazé Allah taalaye bóle formadde, "Ó Musa, ibáttun aró dhoóñr guná goríya manúic uba, ó morotfua, ó maiyafua, ze morotfua, ze maiyafuaye kolma fori baade, musolmanor dawa gorí baade, e nomazore cúri de." Yiánor motolob en no de ki, zena gorón hom guná, kotol gorón hom guná hén no. Kotol gorón yiáno bicí dhoóñr guná, zena gorón yiáno dhoóñr guná, héttun aró dhoóñr guná ki bái? Allar muúntu sóida no gorón. Allah pak tabaraka wa taala more yó onorare yó fura ummote muslima beggúnore Allah taalaye fañs ottó nomazore tokbirula ba jamat ada goríbolla Allah beggúnore toufik enayet formok. Allah pak tabaraka wa taala añáráre nomaz baade yó aró zedún Allar hukum ahkam ókkol asé, ebadat ókkol asé, beggúnore pabondir sáte ada goríbolla Allah beggúnore toufik enayet formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.